Tugitoolis sportlane. Õhtulehe taskuringhääling on eetris järjekordse tugitoolis sportlasega. Ja ega meil täna ei ole tugitoolis mitte ainult sportlane, vaid ikkagi ka treener ja alaliidu president ja mees, keda võib öelda, et judos olnud, võib öelda 50 aastat julgelt, ehk tere päevast, Aavo Põhjala. Tere. Alustab siis kohe algusest. Palju nüüd teil need hoolalused, need tiitleid on võitnud? Kas on lugemine endal ka sassi läinud? On see 26, 27? Mis see number on? On teada? Ei ole sassi läinud, kuna detsembris me tähistasime Eesti judo 50. aastapäeva, siis me lõime need kõik kokku numbrid ja saime täpselt 26 tiitlivõistluste medalid täiskasvanutes ja täpselt sama palju ka noorte ja juunioride klassis, nii et kokku on Eesti judokad võitnud siis 52 medalit erinevatelt tiitlivõistlust. Julgelt võib vist öelda, et noh, olete üks olümpialade edukamaid treenerid läbi ajaloo, et noh, kindlasti mingid konkurendid on, aga mul ei juba küll kohe niimoodi pähe. Me oleme pikka aega juhtisime, aga nüüd ma arvan, et kergejõustik võibolla ja kergejõustik kindlasti ja ka vehklemine on võibolla rohkem võitunud. Ma mõtlen mitte olümpia, aga tiitlivõistlus ja meil teatavasti puudub olümpiakuld, et kergejõustikul need on olemas. Aga saatele siis selline ilusa raamistit luua, siis alustame täiesti algusest ja siis tuleme vaikselt tänapäeva, et siis on selline hea loogiline. Kuidas üldse Aavo Põhjala jõudis judo juurde, et mis selle taga on, et millega ja miks ja kes meelitas? Ma saan aru, et Andres Lutsar oli üks selline suur mõjutaja toona. No tegelikult käisin maakoolis, ma olen pärit Kärevärest, käisin laevakoolis, see on veel 10 kilometrit Tallinna poole. Ja mul oli üks tädipoega, ma noorel olin hästi väike ja nagu väikestel ikka tükkivad kõik liiga tegema. Ja, aga see suurem tädipoeg elas Tartus ja tema siis käis toord küll mitte judotrennis, Andres Lutsari juures vaid sambotrennis. Sambot, seda võib minusugustele ära selgitada, mis on sellised, kes on Eesti ajal koolis käinud, et ma no, enam vähem tean muidugi. Ja kui nüüd väga lihtsalt öelda, siis legendaaren treener Andres Lutsar ütles selle kohta, et sambo kannab märki made in USSR ja judo kannab märki made in Jaapan. Ehk sambo oli tehtud nii-öelda Nõukogude Liidu tollaaegsetest rahvusmaadustest kokku pandud nii-öelda Nõukogude spordiala. Aga väga palju, ma mõtlen, tehnikaid oli seal ühist. Ja noh, siis ta meelitas mind sinna trenni ülikooli tänava väikesse maadustuppa. Esimesed treeningud Andres Lutsarit kohal ei olnud. Noh, siis võeti need, mul oli üks sõber ka kaasas, võeti noored ette, loobiti, mida iganes tehti. Noh, ütleme kolmandal või neljandal treening, päeva või treening tunnis tuli ka Lutsar kohale, nägi mind ja sõpra seal viimases reas seismas ja küsis, et noh, mis korradi kaltsakad need siin on. Et ega siin pole ühiskondlik saun, et iga mees sisse hüppab. Noh, siis vanemad seal tudengid püüdsid selgitada, mis kus. Ja Lutsar ütles selle peale, et olgu, selle trenni teete kaasa, rohkem teid näha ei taha. Aga läksid tagasi? Tegelikult kõik kutid ütles, et järgne kord on tal meelest läinud ja paari kuu pärast olin ma ta lemmik. Nii, et no, nii ta oli ja seal me tegime küll sambot, siis ei olnud veel judot. Aga judo tõi Tartusse Riho Rannikma, kes tuli sõjavest oli Tsehis ja seal ta tutvus judoga, ta oli enne käinud Lutsar üles trennis ja sealt hakkas nagu see judo tegemine. Noh, varsti Lutsar läks, kolis ära Tallinnasse ja siis jäigi Rannikma minu treeneriks, siis juba küll judo treeneriks. Ja need karjääris tuli ikka neid medaleid, tuli ka ikkagi oma kui Eesti medaleid, eks ole, neid tuli seal ikka 10. Eesti meistriks ma olen tulnud, ma vist lõin kokku, ma võin nüüd eksida, aga ma arvan, et judos olen tulnud kas 13 või 14 korda ja sambos ka paar korda. Mis see kaal oli, kui tohib küsida? Tohib ikka, mul on väga erinevad kaalud olnud, et esimest korda ma tulin Eesti meistriks sellises kaalus nagu 70 kilo täiskasvanutes.
ja see oli selline noh, üllatusega, ma olin noor poiss, 16-aastane ja loomulikult ei olnud ma üldse mingi favoriitud. Aga ma mingis kolmandas ringis maadlesin oma treener Rannikmaga, keda mul kindlasti ei oleks õnnestunud võita, aga õnnetuseks, tema õnnetuseks, minu õnneks, sai ta raske trauma ja mind kulutati võitjaks. Ja finaalis ma läksin kokku tegelikult ühe vaba maadlejaga, noh, keda mul ka ei olnud eriti lootust võita. Aga seal juhtus ka nii, et ta tegi sellise eluohtliku heite, noh, ta ei olnud nagu judoga väga kursis, ja ta diskvalifitseeriti ja siis ma tulin esimest korda Eesti meistriks. Et see juhust oli päris palju. Seda oli juhust, oli päris palju, jah, minu jaoks. Aga sellist päris Nõudud liidu tasemel, mis sellist läbilööki, noh, päris sinna tippu jõunud, et mis seal puudu jäi? Ma noorte liidu meistrivõistlustel olen tulnud viiendaks, siin ametiühingutel ja Dünamo meistrivõistlustel olen tulnud medalile, ja liidu meistrivõistlustel ühe korra õnnestus tulla seitsmendaks. Et jah, sellist selles rängas konkurentsis, noh, juhu oli ka see, et ka Eestis ju puudus selline treeneritel kogemus, kuidas tippu, kuidas valmistuda, mis moodi, et kui ma lõpus hakkasin nagu käima Nõukogude liidu laagrites erinevates, kuhu siis Rannikma mind algul sokutas ja pärast, kui ma olin juba sellisel tasandil Dünamos ja pärast ametiühingutas, et mind juba kutsuti, noh, siis tuli ka areng, aga oli selge, et need, kes minu nii-öelda selle põlvkonna kõvemad tegijad, olid lihtsalt pika sammumust ees. Ja ega mul, ütleme, sellel tasandil neid nagu väga lootust. Noh, ma olen sealt mõnda võitnud, aga üldjuhul ikka kaotanud. Ja kui mu arvutasid neid etse, siis päris noore mehena said juba siis, mis ta on siis Eesti judo koondise treeneriks, kas võib olla, et see vanust oli siis kuskil selline 27 või on seal mingi ebadule natuke? See võib olla küll, sest see oli aasta 83 lõpp, kui lõppes rahvaste spartakiaad. Mina tegin seal küll kaasa mitte judos, sest tolle Nõude liidus sellised kummalised reeglid, et kui sa olid vanem kui 26 ja ei olnud suurmeister, siis sind enam ei lubatud liidu meistrivõistlustele või spartakiaadile. Aga sambos lubati ja kuna ma olin ka sambos meistersportlane, siis ma tegin sambos, noh, täiesti ebaõnnestunud muidugi, sest see ei olnud ikkagi nagu minu ala. Ja peale seda tegelikult terve plejaad vanemaid judokaid loobus, seal hulgas ka mina, nii-öelda suuremast spordist. Ja siis tehti mulle ettepanek tolleaegse spordikomitee vanemtreeneri Peeter Ainsemi poolt, et kas ma ei tahaks. Kas sa võtsid jaua mõtte aega? Võtsin ikka, jah, sest tegelikult mul oli hea elu. Ma olin Tartu Ülikooli spordiklubis treener, ma olin Tartu inimene ja aga noh, üldiselt tundub, et kõik on nagu juhused ja ma ikkagi lõpuks nõustusin. Aga noh, kuna kõik nii-öelda vanad tegijad olid loobunud, siis tegelikult tuli mul selline A-klassi ja juunioride koondis, kus ei on täiskasvanud, et ma sain nagu rahulikult hakata seda koondist üles ehitama, tehes vigu, eksides, aga seda ei pannud keegi tähele. Ma nüüd tahtsin küsida, et no, sa ütlesid, et natuke oli see algne, noh, kui läksin Nõud liitu, siis oli natuke oli nagu võibolla noh, teadmisi tehnikat puudu, kus see nagu teadmised tulid, et seda noortel edasend, et kus sellist nii-öelda täiend õpet tuli või kus see baas sul tuli? Ma arvan, et ma olin tegelikult päris hea õppija, et nendes laagrites oli mulati päevik, ma panin kõik asjad kirja, mis seal tehti, uusi asju hästi palju, hästi palju erinevaid treenereid, hästi palju erinevaid stiile. Ja ma kuidagi noppisin sealt enda jaoks nagu teatud asju välja. Ma nagu ei kopeerinud, aga ma nagu noppisin teatud asju välja. Ja kui ma sealt laagritest tagasi tulin, siis noh, tollegi treener Rannikma, siis ta alati pani mind näitama treeninggrupile kõike seda, mis ma sealt kuut leidsin. Et tähendab, ma nagu harisin ka neid teisi sportlasi, harisin ise ennast ja võibolla ka teatud mõttes selle, et kelle juba oma treenerit, et kellel sellised kogemused ilmselt puudusid, ta ei olnud sellistes laagrites eriti käinud.
kuidas üldse selline, ütleme, 80-ndate keskel, kuidas selline Eesti judo seis oli? Et kas oli selline, oli ta populaarne ala, oli nagu lapsi palju, oli ta pigem selline väga nurgatagule ala või mis olukorras üldse sinna nii-öelda koondi sa ette, et sa jõudsid? Et kas seis oli nagu hea või oli raske? Seis oli tegelikult päris hea, kui mina jõudsin, sest Andres Lutsar, kes oli Tallinnas, oli siin teinud väga head tööd, sest need, kes hiljem nagu medalid tõid, olid ju tegelikult kõik tema juures alustanud või suurem enamus oli tema juures alustanud sportlased, nagu Indrek Pertelson, Peeter Saks, noh, ütleme siit veel kui ta vähem tuntakse Ansoori Parkala ja Antti Kalk ja see oli selline hea punt, sinna lisandus paar Tartu poissi veel ja nii, et see oli selline tõsiselt nagu hea punt ja esimene Nõukogude Liidu medal oli, noorte medal oli kohe Eero Praks, kes tuli hõbemedalile noorte liidu meistri või mis oli noh, minust oli see üldse elus kolmas liidu noorte meistri või seda medal enne seda olid kaks tükki võitnud hõbeda ja pronksi kunagi ammu. Et noh, minu jaoks oli see nagu päris suur sündmus. Ma küsin ära enne, kui ma ära unustan, et hästi palju judokat küll üldse vaadata, hästi palju on Tallinnast. Et on nagu Tallinna, no ongi Tallinna poisid, kui mujal sportides on enamasti see, et meil on ikkagi see, et on maakohad, kus tulevad, eks ole maadle ja no kõik on alati on see maakohtade põhine, siis kuidas judol on õnnestunud ikkagi nii-öelda Tallinnasi Tallinna poissi, kus on palju ahvatusi ütleli spordi juurde jätta, et see on nagu päris selline müstiline või ebatavaline. Kui nii võtta, siis tegelikult tõepoolest ütleme, kui noorte medalid võtta, siis neid on küll läinud Tartusse ja Narva ja aga täiskasvanute tiitlivõistluste medaleid on meil võitnud tõepoolest ainult tallinlased. Et Juhan Metis on pärit Tartust, aga tema kahjuks lõpetas enne ära, kui ta suutis mõne medali täiskasvanutest võtta. Ta on küll olnud U23 Euroopa õbe ja juuniorides medali võitnud, kuid mitte. Ja Mattias Kuusik on ka medali võitnud Euroopa meister U23, aga täiskasvanutest tal medalit ei ole. Nii et ainukene, kes on väljaspool Tallinnat, kes on tiitlivõistluste medali võitnud, on Viljandist pärit Günter Rotberg. Et kas seal on mingi selline, on seal mingi võlu ka siis selles, et miks just tallinlased jäävad, et mujal ikkagi on hästi palju naad see probleem, et nagu poisid käivad ära. Et võibolla, et juud on ka selline, kus on vaja nagu sparring partnerid, konkurenti ja paratamatult ka Tartu siiski suure linnana on ikkagi põud sparring partnerites. Noh, tänapäeval käiakse palju laagrites, noh, vanasti ja nõukogu ajal käidi Vene või Nõukogude Liidus laagrites, aga see pole päris see, et Tallinnas on natukene seda võimalust ja konkurentsi natuke rohkem ja see viib ka natukene edasi rohkem, nii et väikestes kohtades on kahe võitlusala esindajal üsna keeruline tippu jõuda ja ka tippus püsida. Okei, okay. Ja nüüd jõuame siis kaheks, me lähme siis vaikselt 90-ndatesse. No 90-ndate lõppajad oli ikkagi, noh, Eesti oli judo oma korraks, et selles mõttes meil korraks olid Vennapu Tõõlinid, Pertelson, oli ikka Padar kohe, et see vist on ikkagi jääb ikkagi tippajaks, jääb vist 2000 olümpia, kui oli 2 pronksi. No ütleme nii, et tegelikult see nii-öelda, noh, mina olen nimetanud seda siis anomaalseks kuldajastuks, algas sellega, et tuli esimene täiskasvanud Euroopa meistritiitel 96, kui Indrek Pertelson tuli Euroopa absoluutseks meistriks. Ja nüüd peale seda, kui me nüüd ei eksi, kas 11 aastat järjest võitsime medali, et mingil aastal see võis olla siis noh, ma ei oskagi nüüd öelda, mis aasta see võis olla. Täpselt, kui me jäime medalita, see olis Sarajevo EM-il ja siis Õhtuleht pani esikaanele sellise toreda pildi, kus oli suurelt kirjutatud Eesti judo matus, seal oli siis kirst ja lahtine aur. No, klassik. Ja noh, nii ta oli. Ja järgmine aasta tuli Padar uuesti Tbilissis Euroopa meistriks ja siis no ma küsisin nagu ajakirjaniku käest, et võibolla nüüd võiks nagu selle aua nii-öelda jälle ilusti lahti kaevata, et ikka ei olnud matust päris. Aga nii ta oli, jah. Et noh, eks nagu ajakirjanik ütles, et
vaata, kui ma poleks seda pannud Põhjala, siis järgmine aasta poleks sul kulda tulnud. No täiesti võimalik, täiesti võimalik. See anomaalia tähendab seda, et, see, et ühel spordialal, no ütleme siis, et üheaegselt neli sellist medalivõitjat, et see siis pigem oli selline juhustel rotlusattumus, mitte mingi kindel, kellegi kindel töö, mis kuidagi vilja just mingil hetkel õigesti. Ei, no absoluutselt tõi. Oli see töö muidugi, aga selles mõttes on teil õigus, et ühel aja hetkele sattus päris suur kogus andekaid ja töötahtelisi sportlasi, et noh, ütleme sealt kõigepealt Bertelson ja siis tulid vennad Budõlinid, siis tuli Padar, siis tuli Rotberg, ehk meil ühel aja hetkel oli viis meest, kes kõik võisid võita tiitlivõistluste medali. See, et nad erinevas skaalus olid, kas see nagu selles mõttes vist ei mõjutanud, et neil see professionaalne töö oli ikkagi sarnane, eks ole, et nad vist selles mõttes, et kas nad olid rohkem üks punt või kõik olid omaette rohkem? Ei, sellel oli see üks punt. See oli üks punt ja kuigi vennad Budõlinid, nende treener oli kadunud Felix Sakjan, kes oli, noh, kes oli väga ja väga tugev treener, aga me harjutasime ikkagi koos. Tõndab koondis, harjutas ta Tallinnas praktiselt kõik nii hommikused kui õhtused treeningud ja ma olin nendega laagrites pidevalt ja Felix käis võibolla siis ainult kaasas ütleme tiitlivõistlustel ja tema nagu tegeles vendade Budõlinite nii-öelda tehnika, see ei olnud nagu minu rida, sest koondise treener, no ei ole mõeldav, et hakkab kellegi tehnikat ümber korraldama, mille üks treener on juba vannud. Nii et selles suhtes meil koostöö puht professionaalselt sujus tegelikult Felix Sakjaniga väga hästi. Et see aeg, tippaid, mis on 2000, vist oli see, kui saite Eesti parima treeneritiitli, mis oli sellel ikkagi, no väga müstiline, sest et ikkagi tavaliselt olid natuke teiste elualad, et siis tuli ikkagi selline jõu- ja võitlusala mees, et see vist on selline, on ikka aukohal kuskil Kamina Simsil või... No eks ta ikka ole, jah. Et ma saan aru, et sel ajahetkel siis judo elas päris hästi, et... Ma eeldan, et 0-0-indate algused siis oli nagu, noh, judo oli ikkagi Eesti võibolla, noh, ma ütlen, rahvusport on võib natuke liiga uljalt öelduda, ikkagi selline, kõik teadsid, kõiki võtteid isegi. No, ütleme, et meil tõepoolest need tulemused, mis olid, tõid noori saali, mis oli nagu väga oluline ja teiselt poolt need head tulemused, andsid ka alaliidule võimaluse rohkem saada materiaalset ressursse ehk raha ettevalmistusplaani. Me ei saa küll öelda, et me oleks rahas suplend, aga kõik oma plaanid, noh, mis ma nagu tegin, me said selle rahaga kaetud, mis meil olid. Ega me nüüd väga ei priiskanud, peab küll ütlema, et noh, mina kogu selle treeneri karjääri jooksul, mis ma olin treener, ma peatreenerina ei ole kunagi saanud ühtegi kopikat raha. Ma sain palga algul Tallinna Palusolu nime spordikoolist, hiljem 10 aastat ma olin judoliidu peasekretär, nii et koondise treenerina ma ei ole mitte kunagi palgal olnud. Et nimetus oli koondise treener, aga palka ma sellest saanud. No tundub jah, selline uhte selline ametus, nagu ei ole. Ma küsin muidugi sellegi ära, et kas nendest kõikidest nagu algsetes medalites üleüldse on mingi selline, mis on võidanud mõni kõige selline meeldejäävam? Kas on pigem see esimene Bertelsoni medal, on mõni olümpiamedal, kas on midagi sellist, mis on nagu eriti kohe, et mõtled ja toob nagu selles mõttes, tõmab silma märjaks? Tegelikult ei ole mitte ükski nendest medalitest. Kõige mulle meelde ja teilt kõige meelde ja medal on siis, kui Peeter Saks tuli Kroodnus liidu noorte meistriks. No see oli sellel nagu jube mega minu jaoks, et see oli nagu uskumatu osalt öeldes, et tegelikult ma olin olnud vist paar aastat ainult nagu koondisega töötanud ja kui eelmine aasta tuli või paar aastat varem tuli Praks õbedale, siis nüüd tuli liidu meister ja seal samas tuli Bertelson ka Bronxile. Et see oli minu jaoks nagu kõige meelde jäävam. Noh, nagu see on nagu esimene armastus või midagi sellist. Kas see tekitas ka usku, et Eestis on võimalik nagu tipjuudot teha või see oli juba varem olemas?
ei noh , eks ma ei oleks seda ju teinud , et oli , kui me hakkasime käima liidukoondise juures , siis liidu tolleaegne juunioride koondise peatreener , ta hiljem oli ka täiskasvanute treener , siis ta ütles mulle ju otse välja , et Eestis ei ole kunagi judot olnud ja mitte kunagi ka ei tule . Noh , õnneks me olime väga head sõbrad kuni seni ajani ja kui need medalid tuli , siis ta ilusti tuli ja vabandas , et on ikka Eestis judot küll . Et seda tähendab nullist , no sisuliselt või noh , võib öelda , et judot ei olnud , nullist nagu spordiala üles ehitada , selles mõttes pigem oli keeruline , eks ole , et seda , kas või seda , et kuskilt 90-ndate kuskilt raha küsida , siis tekkis , mis asi see judo on , kas sellist takistust oli või pigem ei ? Noh , ikka oli , et ütleme , enne 90-ndaid oli ju riiklik spordikomitee süsteem , kus judo oli seal viimases kastis , ehk lubati läbi viia Eesti meistrivõistlusi , võib-olla anti medal ja diplom , et tegelikult see niimoodi areng tuligi läbi elada . ma olen tagantjärele mõelnud , et ega siis kellelegi ei anta ju kuldkandikul kõik tingimused kätte , et olge head , et tehke nüüd seda spordiala , sa peadki nii-öelda läbi selle kadalipu minema ja tõestama , et sa suudad sellel spordialal nagu kõigepealt massilisust arendada ja ka sealt tippu arendada . ja see on täiesti loogiline ja loomulik tee , et ei riik ega keegi teine ei pea panema nii-öelda sulle kuldkandikul kõik asjad ette , et poisid , siin on asjad ja tehke . Noh , me teame , tegelikult on ju küll riikides , kus olümpiamänge silmas pidades pannakse kuldkandikul kõik ette , et poisid , üheks olümpiaks meil on medalid vaja , tehke , eks ole , et õnneks me pidime selle kõik läbi tegema , oli muidugi raske , aga noh , kus see kirjas on , et oleks pidanud kerge olema . Kus üldse 90-ndatel peamiselt trenni tehti näiteks , kus te kokku saite , kui saite ? Tähendab , meil oli selline , et me tegelikult kõikideks nendeks olümpiateks ja pikka aega valmistusime Audentese , noh , praeguse Audentese , siis ta oli veel mingi teise nimetuse all , kõigepealt oli ta spordiinternatkool , et ütleme , need esimesed medalid tulid tegelikult mitte tatami pealt , vaid seal oli maadlusmatt ja me jagasime seda maadlejatega , pärast hiljem küll tehti see pooleks , see pool oli matt ja maadlusmatti pool oli tatami , nii et ega meil siin mingeid tingimusi sel hetkel ei olnud , võrreldes , mis on praegu , et noh , lihtsalt selle mati pealt , kuna seal oli meil võimalik treenida , meil olid Audenteses õpilased , ja siis kogu koondis tegelikult treenis siis selle kiitsukese Audentese tatami või mati peal , noh , hiljem tuli tatami . mis seal suur erinevus on ühe ja teise peal trenni tegemisel ? Lihtsalt üks on , maadlusmatt on tunduvalt pehmem . ja kui nüüd noh , lastel ei ole nagu vahet , aga kui sul nagu on koondisega tegemist , siis kui sa lähed sellise pehme mati pealt nii-öelda võistlus tatami peale , sul kaob see jalatunnetus ära , seal on nagu suur vahe küll . Okei. Mainisid , et 2000 siis tuli see ikkagi noh , judo buum , ütleme selle kohta siis , kui tohib . et noh , trenni tõid lapsi täis , see ikkagi küsimus ju natukene jääb üles , et nüüd on noh , ütleme sellest on 20 aastat möödas , et praegu võiks olla see koht , kus neid vilju lõigata , samas meil ei ole nüüd ikkagi suuri judokaid peale kasvanud , et miks see niimoodi läinud on siin , et noh, noh , mis sa valesti läinud , on hea selline natuke, üldine küsimus . jah , natuke , meil on Eestis 1,3 miljonit inimest , eks ole , kõik spordialad võistlevad ja võitlevad kõikide talentide pärast ja noh , kui ma siin nagu toon paralleele , et näiteks Sydney olümpiamängudel suur Venemaa koondis oli meist tagapool võistkondlikult ja Saksamaa ei üldse medalita , siis no, mainin ära , Sydneys saime kaks pronksi . Ja me saime Sydneys kaks ja Venemaa sai ka kaks pronksi , aga kuna neil oli täiskoondis väljas , siis nemad jäid meist meeskondlikult nagu tahapoole . et see käib teatud selliste tõusude ja mõõnadena , mingil hetkel tekib selline hea andekate sportlaste kogum , kes on suutelised tooma medaleid , et noh , me vaatame ka siin sportmängudes , no ei ole , ei ole pikka aega , kõik on mõõnas ja siis äkki tekib mingisugune ja tekib uus tõus , et see on nagu paratamatu , see on , kui vaadata kõiki spordialasid , siis noh , kui ma nüüd , ma ei hakka nüüd arvusid ütlema , aga Kreeka-Rooma maadlus oli kui Valeri Nikitin tõi siin Eesti vabaduse alguses
ühe pronksmedali, siis ta oli kümneid aastaid ilma medalita. Ja nüüd on siis nii-öelda tekkinud Eiki Napi ja sinna kõrvale Eppmäe ja nii edasi, et ja noori andekaid tegijaid, et paratamatult see protsess on pikk, seda ei tee ühe päevaga, ega mitte isegi ühe aastaga, see on vähemalt kahe olümpiatsükli jagune periood, kui sa uuesti suudad üles ehitada sellise tugeva plejaadi, kui sul on andekaid ja kes tahavad teha, et siin üleöö muuta ei ole mitte midagi võimalik. Enne kui tuleme nüüd täiesti tänasesse päeva, mis on väga huvitav, kahte asja pean ikkagi küsima selle vahepealsest ajast. Üks on see 2000 lõpus oli ilge teie lahti kandutamine sealt peatreeneri kohalt, kus oli selline, et mingi hetki oli selline, et 10 aastat oli sellised, ütleme, judoga peale seda, kui medalid ära rõdusid, kuidagi hakkas oli skandaale kuidagi tekima, et mis seal üldse juhtus või kuidas need asjad nii haputs läksid ühel hetkel? Need on, ma ei tahaks sest väga pikalt rääkida ja detailidesse minna, aga eks siin oli tegemist teatud inimeste vaheliste suhetega, kellegi mingite suurte ambitsioonidega, kes võibolla tahtis minna nii-öelda üle laipade ja lõppkokkuvõttes tegelikult ju me teame, millega see lõppes, et kahju, et see sellisena läks, aga no mis teha, ju see elu on nii, et üks hea Gruusia sõber ütleb selle kohta, ütleme treener ja sportlase kohta, et me ju õpetame neid murdma, aga võib juhtuda, et nad pärast tahavad ka meid maha murda. See on vist märk heast õpetuses siis äkki? Võibolla küll, jah. Et spordis on see hea, aga elus ei ole nii, et sa suudad või saad murdmisega, mõnes mõttes füüsilise murdmisega, minna läbi elu ja nii nagu spordis olla kõigist kiirem, olla kõigist tugevam, et siis oled ka äris kõige parem ja oled igal pool kõige parem. Elus ei käi nii. Et see on üle visates maha, et siis ei pruudi kõike saada. Kindlasti mitte. Ja siis teine asi, mille näime veel korraks kiiresti üle, on ka see, judoliidu presidendiks asumine. Ma saan aru, et see vist ei olnud päris selline kindel tahe, et see oli selline asjalud, et lõpuks keegi pidi seda tegema või mul on vale aru saam jäänud? Ei ole vale aru saam. See on täpselt nii, et see juhtus siis aastal 2014. Siis sellane president oli Eerik-Niiles Kross, kes ilmselt oma siis nii-öelda poliitilise karjääri ja muude tegemistega ei olnud piisavalt aega või tahtmist alaliiduga tegelda. Alaliit oli suhteliselt juhitamatu miinustes. Ma olen tulnud, seal vahepeal lihtsalt jutud, et on olnud pankrotti äärel, et kas see oli seis nii hull või? Ütleme nii, et ma ei tea, kas ta pankrotti äärel oli, aga seis oli sellise liidukohta suhteliselt nukkar. Ja siis tuldi minu juurde rääkima, et nüüd et klubid tahavad vahetada presidenti, mõtlesin, no tore. Et ma ise ei olnud nagu üldse selles protsessis enam nagu sehes, et taheti ka igalt poolt nagu, kas siis öelda. 10 aastat lahti kangutada. Jah, lahti kangutada ja parem kui judost ära üldse saata. Aga siis klubide esindajad tulid minu juurde ja ütlesid, et mõtlesin, peaks kutsu küll kogu kokku ja valige. Ja siis tuli see, et nüüd ei ole midagi, et ise selle jama kokku keerasid ja nüüd söö see jama ära. Ma ei saanud algul aru, et milles jutt on. Ja siis tuli välja, et nad võtsid seda tõsiselt ja see oli jälle nagu selline juhus, et meil on elu sees tahtnud saada, ma ei tahtnud ka koondiste peatreeneriks saada, ei tahtnud presidendiks saada, aga need juhus oli see, et ma siis lõpuks andsin nõusoleku ja 2014 lõpp siis mind valitigi presidendiks. Ja tingimus oli see, et ma olen ainult 2 aastat, et see oli üldiselt hästi raske 2 aastat, et ma olen tänulik sellele juhatusele ja nendele inimestele, kes sel hetkel mu kõrval olid, et selle, praktiselt me käisime iga 2 nädalagalt koos, panime oma raha sinna alla, et maksta võlgusid ära ja nii edasi, nii edasi. Kuidas need asjad nagu nii käest ära saavad minna suures alaliidus? Et see ju tundub juba pidagi selline müstik ja natuke. Vaata, kui kontrolli ei ole
ja kõike lubatakse, et küll keegi maksab, siis ta lähebki nii ära. Praktiselt ei olnud ei raamatupidamist, ei raamatupidajat, ka raamatupidaja lasti lahti. Noh, eks ta, see kuhjub ja see läheb ruttu. See on nagu lumepall, mis mäest alla veereb, kogu paine oogu ja suurust ja lõpp oli, noh, ütleme, kui mina liidu üle võtsin, siis tegelikult, noh, seisukord oli üsna katastroofiline tõepoolest, aga noh, ütleme nii, et me tegime igasugust kärpeid ja kokkuleppeid ja asju ja tegelikult tuleb öelda, et me ütleme selle kolmanda eelarve aasta lõpetasime juba ülejäägiga. See kahe aastaga saite nagu selle me suurema. Saime selle korda ja võibolla ütleme, ega midagi väga tegemata ei jäänud, eks seal muidugi oli asju, mis, kus oli raha rohkem vaja, aga ütleme, need minimaalsed asjad ja need said ikkagi ära tehtud. Kuidas teid siis järgmiseks kaks aastat sai läbi, kuidas te nüüd edasi otsustasid teada, kuidas see mõtlemine käis? No see käis, ega ma tegelikult nagu ei tahtnud jälle oli see, aga seal oli nagu üks vastas kandidaat, kes oli, noh, ütleme, nimetame siis ta võis olla, ütleme, teda nagu ühe inimese tankistiks. Ja siis, eks seal jagunisid jälle nagu sellel hetkel juba oli nagu klubid jagunenud üldiselt mitte üksmeelselt, et kui mind 2014 valiti ühehäälselt, siis järgmine kord oli mul vastuajali, ma pakun seal kuskil 10-12, aga mis mind nagu innustas või miks ma tahtsin nagu, et ma lihtsalt ei, et noh, ma olen näinud presidente, kes on kuskilt kõrvalt toodud, kes ei tunne ala ja ei tea, ega need omaks ei võeta ja üldjuhul võib see olla katastroofiliste tagajärgedega alal, et Need siis president on veelgi olnud, kes nagu, noh, lihtsalt tahavad lihtsalt siis poliitilist krediiti rohkem kui seda ala arendada. Õnneks on nüüd läinud asi natuke vaiksemaks. Vahepeal oli küll, et kõik tahtsid olla kuskil alaliidu presidendid, et nii-öelda, noh, poseerida sportlastega ja öelda, et vaat, ma olen seal ja seal. Et nüüd enam, ja ka alaliidud, noh, nad teavad, et ega siis, kui poliitik tahab tõsiselt olla, juda valitakse, ei ole vahet, kas ta on poliitik või ärimees, aga kui ta tahab sisse sellepärast olla, et endale mingisugune nime silt saada, siis üldjuhul alaliidud on piisavalt mõistlikud ja targad, et nad enam ei vali neid. Nüüd kui judo liidus selline kodurahu on saavutatud, siis judo seis aastal 2020, kas on hea võiks olla parem, et noh, lapsi teil on, kes judoga tegelevad on Eestis mingi 3500 äkki? Umbes. Jah, see on üsna stabiilne olnud nüüd viimased aastad, et ei ole olnud ei langus ega tõuse erilisi. Eks tõus kindlasti tuleks jälle selle arvelt, kui keegi tooks olümpiamedali. Noh, ütleme selline Euroopa medal, ilmselt väga ei muudaks seda pilti, aga ütleme nii, et pilt võiks ju olla parem, et noh, ma olen nagu ära ellitatud laps, et ma mõtlen ikka selle kuldajastule tagasi, et noh, et iga aasta tuli medal või kaks või mõni aasta tuli isegi kolm medalit IT-võistust, et aga paraku tuleb ju tunnistada, et aastad ei ole vennad ja praegu on meil selline stabiilne täiskasvanute koondis, ütleme liider Minaskin, teised kolm, neli meest mahuvad ka, ütleme maailma seal kuskil 50 hulka, aga noh, kui minu jaoks ei ole see piisav, et olümpiale pääseda ei ole see ka piisav, aga meil on 3-4 sellist päris head noort, kellega tasub nagu tõsiselt tööd teha täiesti suure eesmärgi nimel. Nii et seis ei ole kõige parem. Ma võrdlen neid kuldajastuid, aga ei ole ka halb. Ma küsin lihtsalt selle üle, et oli ühel hetkel, kui kogu aeg tulid medalid ja ühel hetkel ei tulnud medalid. Kuidas üldse mõjus, kas ühel hetkel tekis ka see, et aru saab, et mida ma valesti teen või kuidas see üldse selline asi mõjub? Et mõnes mõttes on ju käed, noh, teil ju seotud, aga samas nagu ju... Tegelikult ma ju sain, noh, ütleme, kui need hakkasid kõik lõpetama, ma sain ju aru kohe, et
siit medaleid tulevikust loodata, noh, Metis oli võib-olla selline, kellest oleks võinud loota, aga noh, ta oli vähe noorem vend, et teatud hetkel oli mingi töö jäänud tegemata. Ja noh, see on ikkagi see töö, mida oleks pidanud tegema siin meie klubide treenerid. No mis töö, see on mis paljudes kohtas, mis töö tegemata jäi? Ma mõtlen, et nad ei olnud leidnud selliseid talente, neid arendanud ja nad ei olnud jõudnud ka võib-olla, noh, mõni oli koondise vaate välja jõudnud, aga ju ta on piisavalt andekas, et kusagil edasi siin oli, noh, andekaid poisse oli küll, kes kunagi medalite võitnud, siin on Georgi Ladõgin oli ja tuli nii Euroopa juunioride kui noorte meistriks isegi kahekordseks ja siin viie hulka tuli MM-il mehi küll noori, aga kahjuks nendega nagu väga keegi ei tegelenud nii-öelda süstemaatiliselt. Ta ei olnud nagu sellist, et kui meil on andekas juunior, et teha temas siis tipp seeme, et see nagu samm oli siis puudu. Nad ei päe, ei tulnud ja noh, muidugi ütleme Georgi Lõgini puhul ka see, et just selle hetkel muudeti kardinaalsed reeglid ja nii-öelda tema lemmik eitid kadusid sealt kõik ära. Ja noh, ülikeeruline on juba siis midagi uut leiutas. Noh, need olid tal siuksed asjad, mida ta skinni silmi tegi ja alati nendega võitis. Ja kuna need nagu keelati ära, siis noh, oli selge, et temal on praktiselt võimatu sealt välja tulla ja tippu jõuda. Ma küsin, aga see on päris huvitav, see nagu juuniorist täiskasvanus, et mis seal tegema peaks. Et see on paljud, spordialade on suur probleem, et juuniorid on head ja siis nagu see, siis tulevad need aastad, kus nagu sportse kaovad ära. Seal ei ole nagu rahastust, aga et ta peaks hakkama juba koondsega käima välislaagrites, et näha seda nii-öelda seda meeste poolt. Üks on juuniorides olla tugev, teine on käia nii-öelda koos täiskasvanutega, et ma mäletan, et kui Rotberg oli veel selline noor juunior, siis ma võtsin ta, sest ega sellesse meesse keegi uskunud. Mitte üks treener, kõik ütlesid, et mis asja seda kotti vead. Et kui ta tuli Euroopa medalile, siis teate, milline koht oli tal Eesti meistrivõistluse kõige parem? Nii. Viies. Aga mis temas oli siis? Vaatas oli, temas on nagu sellist, tas on nagu sellist sädet, mis oli nagu näha, et ütleme, uskusin mina ja uskus Vladimir Stepanjan, treener temas, et sealt võib midagi tulla. Ja tuli ka, et noh, tema, sa näed ära kohe, et on ja ma hakkasin teda, leidsin talle võimalusi, vahendeid, rahalisi, ta käis mul laagrites nii-öelda suri seal, aga pani ambad risti edasi, et see näitab, et tal oli tahe teha, et ka tänasel päeval meil see, ütleme, noortest kadettist Viljar Lipart, kes on siin noorte olümpiapäevade medalist, me oleme juba viinud ta kahte täiskasvanute laagrisse ja ta peab nagu natuke nagu seda vitsatselt kätte saama, aga vaatama ka, et me teda kuskil vinti üle ei keera. Et see on ülioluline, et selles karussellis nagu käia, näha, õppida, et oma rasvas siin kodus kaugele ei purjuta. Kus üldse laadrites käiad, kuidas see loodik on, et Eestis üldse praegu, et kellega, kus, et mis no, judos on nagu, need laagrid on ülipalju, et peale praktiselt igat maailma karika etappi või siis Euroopa karika etappi on alati laager. Need Euroopa on neid laagrid täis, kus on, noh, kõige suuremad on seal ligi 1000 osavõtjaga laagrit, nii et selle põuda ei ole absoluutselt mitte, et meil neid võimalusi on küll ja küll, me ei pea otsima. Kas nad on selles mõttes kallid? Kas nad on rohkem see minemise vaeva või on ikkagi see, et nagu, no, raha on ka küsimus? Raha on muidu loomulikult, et üldjuhul enam vähem keskelt läbi maksab ühe laagri päev 70-80 eurot. Kost toidu ja majutusega, et noh, võtta või jätta, kui tahad midagi saavutada, siis tuleb see raha leida ja käia. Jah, et kui siin panna nüüd kontekst, et kuu aega, siis on juba päris suur summa tegelikult. Üldiselt need laagrid on tavaliselt, noh, sellised esmaspäeval hakkab ja reedel lõpeb ja osad siis on tõepoolest kuskil 10 päeva maksimum, et meil sellised pikki laagrid, noh, minnakse võib-olla Jaapanisse, kus sõit on kallis, siis tehakse ikkagi mingi kuu ajaline treet, aga teisipidi Jaapanis on see, et Jaapanis on võimalik väga madala sellise majutusinnaga saada, noh, okei, okay. Need meie lihtsalt võib-olla ära ellitatud, aga
aga näiteks noh , ma olen olnud Jaapanis või selles Kodokanis , kus siis sportlastele , mina olin treener , no mul oli selline kahene tuba , raudmadrats või raudvoodi ja aga sportlaste jaoks on tuba 20 inimest ja narid . ja kõik . ja seal , seal ööbivad ka olümpiavõitjad ja maailmameistrid . et see on nagu sihilik lähenemine , et see on sihilik , see on et kasvatada . absoluutselt ja seal keegi ei virise . Kui meil siin ei ole neljatärni hotellis , oi mis kurat , ei ole normaalne , seal ei virise keegi , kõik tulevad ja kõik tahavad tulla . Kuidas tänapäeva noorele seda selgeks teha , et nüüd on selline asi , et sa lähed , oled 20, saad tipu lähedale ja siis sa oled 20 naris madad , et see... ma arvan , et küsimus on üsna lihtne , tuleb küsida , et kas sa tahad midagi saavutada või ei taha . Kui sa tahad , siis sa teed selle kaasa ja kui sa ei taha , noh , siis ilmselt ei ole su soov sinna spordihierarhia tippu jõuda nii suur , et sa oled selle nimel valmis ka sellisteks noh , võib-olla natuke tänapäeval ekstreemolukordad , eks . Tänapäeval noored tahavad , seda võib ka vist küsida , et see on alati selline ühe põlvkonna või julge teha , teie põlvkonna mure on alati , need noored on ilged lödipüksid ja nii hull ei ole . On nii ja naa , on ja see on täiesti normaalne . Ega siis sellel ajal oli täpselt samamoodi . Ma mäletan ühte oma toredat õpilast , mul ei tule ta nimi praegu meelde , aga ta oli ka selline suur poiss valge peaga , ja siis noh , ta oli siin Indrek Bertelsonist natuke noorem ja vaatas ükskord ohkas ja ütles , et ma tahaks ka sama kõva mees olla . tegi pausi , aga tööd ei viitsi teha . Ja siis vastus , et neid on ikka , et ega ei, oli sellel ajal , on täna ja on homme ka . ja nüüd siis sel aastal loodetavasti jõuab siis judo olümpiale tagasi kodumaale , Tokyosse . tähendab noh , Tokyosse jõuab ta kindlasti , kas ta toimub , käivad arutelud , aga ma loodan , et see buum kõik vaibub ja kuigi praegu on jah , meil siin iga päev tuleb uudiseid olümpiakvalifikatsiooni turniiride ärajätmisest ja ka noortele ja juunioridele on tulnud juba mitme turniiri ärajätmine Euroopas , et noh , vaatame . Meil seis on vist Eestis selline , et Minashkin on peaaegu kindlalt olümpial ja ülejäänutel oli vist vaja neid kvalifikatsiooniturniire või ? ütleme niimoodi , et ka Minashkinil võiks veel vähemalt üks medal kuskilt juurde tulla , et kindlustada seda ja teistel on vaja ainult medaleid . Medaleid Grand Slamidelt ja Grand Prixidelt isegi , ütleme nii , et isegi Euroopa meistriks tulek väga palju ei aitaks  kas see , et võistlusi ära jääb , on halb löök või ? ütleme niimoodi, et Minashkinile on see hea , teistel on halb . ja kardetavasti näeme siis ühte meest , ma saan aru . Noh , ütleme nii , et lootus sureb viimasena , me ikkagi loodame , et keegi suudab ennast üle , siin on vaja ennast ületada , sulaselgelt , et senised tulemused tõepoolest ei näita seda , et nad oleksid võimelised või et nad suudaksid võita neid Grand Slami või Grand Prix turniire , tegelikult on vaja , oleks vaja võita . isegi mitte medalid , aga võita , vähemalt ühte võitu ja ühte medalit , siis me saame juba hakata nagu rääkima reaalselt sellest olümpiakohast . ja kui nüüd vaadata otsa sinna natuke noorematele , siis kuidas seis on , millal me võiksime siis oodata näiteks järgmist olümpiamedalit , et kas selliseid noori lähed saali , näed , et on , et sellel see on olemas ja temas on olemas või kuidas see hetkeseis tundub kõrvalt ? ma enne juba ütlesin , et tegelikult paar-kolm tükki on , jah . aga mis tööd nendega tehakse või mis tööd on , et see samm oleks selline ? noh , eks nendega ongi nüüd nad kasvavad ju kadettide või juunioride east välja ja see on see kõige valusam iga , kus see rahastamine on , sõltub resultaadist . ja kui neil kohe nii-öelda täiskasvanutes resultaati ei tule , noh tavaliselt ütleme , eestlastel ei tulegi kohe , et võib-olla meil Günther Rotberg oli selline erand , et tema tuli suhteliselt noorelt , võitis medali . ta oli vist siis kas 22-aastane või 21-aastane , et teised on kõik olnud tunduvalt vanemad , kui nad hakkasid medalid võitma . et siis kaob rahastus , siis kaob nagu motivatsioon ära , noh nii see elus on . miks , kas judos see kogemus siis läheb vaja , ma saan aru , et seal selline uljas 20-aastane ei löögi tippu läbi , et lööb ikka , siin on näiteid küll ja küll , kus siin näiteks on nii-öelda , kes võiksid U23-l maadelda , enam seal ei maadle , sest nad on juba seal maailmamedalimehed .
lööb ikka , aga ütleme , eestlastel on ta pigem jah , olnud selline , et on natuke vanemas eas võidetud need medaleid kui noorena . ma küsin siis üle lõpetuseks ja selle päevakajalised teemad ära , et jäi silma , et judoliit , see EOK valimistel toetab Tõnist . Ma küsin siis niipidi , kas sõõrmaaeg on siis midagi on valesti olnud või mida üldse judoliidus nüüd sellise judoliidu juhina , et mis selles Eesti spordis siis võiks nagu parem olla , millest te puudust tunnete või kus on need kitsaskohad hetkel ? no vaata , iga süsteem tahab pidevalt arendamist , sellist süstemaatilist arendamist , sellist pikemat visiooni , et kuhu me tegelikult nagu tahame välja jõuda . Et noh , meie spordisüsteem on tänasel päeval üles ehitatud klubidele . noh , suuremas enamuses on ka spordikoole , mis võib öelda ka , et on tegelikult klubi kohaliku omavalitsuse finantseerimisel . Siin on ju kõlanud igasugused ettepanekud , teeme spordikoolid tagasi , teeme kõrgema spordimees või mida iganes , eks ole . et selline ühe hetke lammutamine võib kasu asemel hoopis kahju tuua . ja nüüd on leida tänapäeval toimivale süsteemile selliseid lisakäike tippspordi osas , mis on ka nüüd noh , nii-öelda lausa valitsuse tasandil käivitunud . see on siis see nimega Team Estonia või koodnimega ? no ütleme Team Estonia , eks ole , mis toob lisavahendeid , neid lisavahendeid oli kindlasti vaja , neid tuleks ka väga arukalt kasutada või sihipäraselt kasutada ja ma arvan , et ega keegi ei ole teinud midagi väga oluliselt valesti , aga küsimus on selles , et kas tulevikus saab teha midagi paremini . Üks asi on pelgalt raha toomine sporti , aga raha ei tee veel olümpiavõitjat , ainult raha . sinna juurde on vaja sellist süsteemset lähenemist , et ma juhtusin kuulama , siin oli Tallinnas üks kergejõustiku seminar , kus kas oli see Keenia kergejõustiku sprinter rääkis , kuidas neil on üles ehitatud nii-öelda see talendi otsimise süsteem , et ta tuleb sinna lastesõime ja lastesõimest läheb lasteaeda , sealt läheb kooli ja siis läheb põhikooli ja ma ei tea , ütles , et kõik lüngad on nagu kaetud , eks ole , et meil oleks ka sellist süsteemset lähenemist , et ükski talent , mida me leiame , ükskõik mis spordialal , et ta ei läheks kaduma , et noh , ütleme noh , alati meil tuuakse Sloveenia näidet , et neil on natuke teistmoodi üles ehitatud , aga neil see süsteem toimib . ja ega ma ei ütle , et meie süsteem on halb süsteem . ma arvan , et seda on järjest täiendatud ja täiendatakse ka edaspidi , aga et miks me oleme Tõnu taga , et judoliit on just see , et tal on hästi pikk kogemus sportlasena , tippsportlasena , tal on hästi pikk kogemus spordiorganisaatorina , olles erinevate spordiorganisatsioonide tippjuht , ta on olnud pikki aastaid väga edukas ärimees , tal on väga selge , või vähemalt minu arust on tal väga selge nägemus , mismoodi , ta on hea läbirääkija , suudab nii-öelda et seda kõike läheb vaja , ma saan aru ? seda kõike läheb olümpiakomitee , ütleme , juhil kindlasti vaja , et seal oled sa ju kogu aeg valgusvihus , kus iga sinu noh , mõte , mida sa välja ütled , võidakse keerata mida iganes . et sa pead seal väga nagu selgelt ja kaalutletult , noh , kui tavainimene ütleb midagi välja , keegi ei pane seda tähelegi  ja võib-olla see olümpiakomitee president ei mõtle ka päris nii , aga ajakirjandusel on alati hästi suur võim ja kui sealt üks asi läheb lendu , mis ei pruugi tegelikult nii olla , siis seda sinna pudelisse enam tagasi ei pane . Et selles suhtes on nagu üldse tippjuhtidel on selles mõttes nagu hästi keeruline olukord , et nad ei tohi nagu kuskil libastuda , küll see ära märgitakse , et küsingi , et teie tuleviku kohta , et teil on siin noh , halvas või heas mõttes on see pensioniiga tulemas , mul isa oli küll see , et kui Artur tulema , siis ta juba ootas , et luges päevi , et saad sinna koju , saad ristjaks jalad sinna kaminasimsile , oleks selles , kuidas teil on , kas sellist jaksu on , et kuidas teie siin lähitulevikku näete , et no ma täna siia tulin just , ma olin Audenteses , on nii-öelda uus
treenerite konkurss ja siis mul seal spordikooli direktor küsis ka, et noh, et kuidas sa nagu näed. Esiteks presidendina, kui pikalt mõtlesin, et sellega on asi väga selge, et juhatus võttis viimasel koosolekul vastu otsuse, et 2021 kevadel toimuvad presidendi valimised ja on kindel, et mina ei kandideeri. Mis puudutab Audentese, siis mõtlesin, et ma võtan ka siin, kui mind valitakse sinna treeneriks aasta korraga, sest mu pere on Tartus. Ja noh, päris keeruline on nii-öelda, et ma olen nagu see Kalevi poeg, käin Tartus Tallinnasse tööle, et okei, mul on siin korter, aga ikkagi pere ja kõik lähedased on Tartus. Ja juu siis ma ikka oma sinna kodu juurde tagasi lähen. Selge. Aga ei, väga tore oli, et sain ise targemaks ja oli tore ja loodame, et siis uuesti judo uuesti Eesti rahvusspordiks, üldas midagi muud. No kas ta rahvusspordiks saab, seda on palju tahta, aga ma arvan küll ta tõuseb jälle, et siin on sellised entusiastlike treenerid, kes tahavad midagi saavutada, see on nagu tähtis, et jutu järgi tahavad kõik olümpiavõitjad kasvatada, aga noh, palju tegut ette, mis ränka tööd ja tegelikult mis loobumisi sa pead selleks tegema, et käia, noh, oma sellest ajast, kui ma käin, ma arvan, küll aastast olin 2/3 Venemaal ja kuskil mojal vedelesin, nii et ma oma poja kasvamist suurt ei näinudki. Ma saan aru, et selline, see vist kasvatabki, ma saan aru, selline karm. Ei no, lihtsalt mul oli nagu tahe teha. Ja tegelikult seda tahtega sa noh kuskil teisel pool nagu teed kellegile liiga. Pereelu nagu nii kannatab. Et nüüd tagant järele võibolla enam ei teeksi. Noh, nüüd on vist vanuske nii palju, et ei teeks. Noh, mul elistas just Soome kolleeg, kes on must aasta noorem ja ütles, et teada, ma võtsin Soome koondise peatreeneri koha vastu. Selge. Jõuame, on selge, aitüma, aitüma. Aitäh. Ja kuuleme kuulmiseni siis. Ja, kuuleme kuulmiseni. Tugitoolis sportlane.